тарихи терең Түркістан қаншама құпияны жасырып отырғанына көз жеткіздік. Әрине, бүгінгі тілге тиек еткен түйіндер мұндағы сырдың тамшысындай ғана бөлігі. Бүгінде күллі түрік елдерінің рухани астанасы, тал бесігі атанған Түркістанның шырағы қайта жанды. Түрленіп, қайта түлеген өлкеміздің құпия сырлары уақыт өте келе ашылары хақ. Бірақ ертең ақ тарих тереңінен бой көтеріп, тағы да зерттеуді қажет ететін қызығы мол тақырыптар шыға берері де анық.